Jadi beribadah itu punya kaidah, Pak. Berbuat baik punya syarat. Iya. Itu Bapak Ibu sekalian. Makanja memang sekolayani te ko engka tau lao bolata, magai, nana disemundangi. Tapasukku-sukku memang ni. Dan seterusnya. Makanya Bapak Ibu, iya idi punna sarai, aja tasuro Pu Imam mabbaca ko depa nasukku. Iya. Passukku i jolo, nappa tudang madeceng-deceng tapodangi. Pu Imang, baca doa salama asenna iye. Pu Imang, baca doa beriala asenna iye. Pu Imang, baca doa sukkuru asenna iye. Pu Imang, pabbaca doa bukka dalle asenna iye. Pu Imang, baca doa ngapa asenna iye? Nakkeda baca doa pabbukka parekkuseng. Ka makkoro, Pak. Sipannessai tauwe. Daripada meloki bacangi, baca doang apa je asenna iye. Pak, makkeda amba bawanni. Ini teman-teman lebih hadir. Jadi berbuat baik juga itu punya syarat, punya kaidah, Pak. Kita juga pegawai syara, kita para ustadz diundang, dihargai, dihormati. Kita juga harus punya etika, sehingga orang yang kita datangi juga merasa puas atas layanan yang kita berikan. Itu Bapak Ibu sekalian. Ya. Tuli moro punna bola pa sama aku bika baca doang. Biasa tu de. Oh, nasalai metoki. Biasa makkeda, mapi na de naddeppe, nakkeda nappi lo moli boli bola. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, irghaman liman jahada wa kafar. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, sitinaja sipatarakka tanra sukkurukeng maraja tassaraja kuasanna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala de nengka nappettu mareki pappinyameng ri lalenna tutungetta. Nenniya pappinyamenna Puangnge de narisseng siaga gangkanna eganna. Jadi, tanra teppe'ta ri Puang Allah Ta'ala, sininna pammula berekkadae ri sesena wettue sebenarnya adalah alhamdulillahi rabbil alamin. Termasuk narekko moto tinroki, aga ibaca, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Tennapodo sukkuru marajata ri Puang Allah Ta'ala nasabari okkoniro mabbola tanra teppe'ta, nenniya tanra sukkuruta menjadi saba, mancaji tau sogi manekki lino akhirat, insyaallah. Melo manekki gaji sogi? Ya, alhamdulillah. Pasti melo. Nah, salawa nennia passalama la salebbirenna Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi nasere pammase nennia salamakeng, minaz zulumati ilan nur. Kalimat ini Nabi nasere pammase nennia asalamakeng. Jaji nigi-nigi tau melo lolongeng pammase maserro lebbi nennia asalamakeng, akkacai sukkuki ri Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tomatoa malebbi engka hadir. Tetapi iyaro makkacue sukkuri Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, de'gaga tau mulle sukku pahanna narekko okkomi akurangnge mabbaca. Iyako alena mebbaca langsungi nappa alena meppahangi na de nasukku paddissengenna okkoro jama-jamangnge, yakin melo sikenna lempu, melo sipattumpu uttu, tetapi nulle salah sambungi. Makkotoro ri sesena haddese'na Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makkeda iyaro kaidana haddese'e nomoro siddi, masahoro ipaham maneng makkeda de na sininna haddese'e sahih. Iya. Engka hasan, engka dhaif, engka palsu, maudhu. Itu Bapak Ibu sekalian. Nah, untuk mengetahui derajat itu bukan juga main-main waktu dipakai untuk belajar. Ya tongeng-tongengi pa. Ye, idalami pa paddissengenna nappa wedding iruntu iyaro goncinna riasengnge hadisnya ini sahih atau tidak, hasan atau tidak, dhaif atau tidak, dan seterusnya. Iya. De nawedding kita pamakkeda engka hadisna Nabitta iya nayaseng tongeng, belum tentu. Siapa tahu, iya, siapa tahu salah pahangi ri sesena ero gagae. Pekko plenua carana? Salah siddinna kaidana ko meloki makkacue sukkuri Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nomoro siddi memang ipahang akurangnge. Yang kedua, ipahangi hadis-hadisna Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi engka syarat mutlakna. Apa itu? Al ulama'u warasatul anbiya. Ulama itu pappalettu wallinna Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko idi. Iya. Jadi makanya Bapak Ibu sekalian, itu nakkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna Kurangnge, narekko engka aga-aga de missengi, akkutanaki okko to missengi. Jadi de nawedding tu sok tau tauwe, Pak. Na iyapa namaderri makkokkoe nappa cedde nisseng, pada ko nisseng manenni agagae. Iya. Yang jadi masalah, iyaro lagi napigau belum tentu cocok, maneng ka salah maneng tau. Cocok mo kejero? Ini Bapak Ibu sekalian, makanya dalam beragama itu Bapak Ibu sekalian, memang engka kaidah ipake. Nasaba iyaro idi, siaga pallawangenna Nabi Muhammad siba idi. 1400 taung lebbi. Iya. Tu Bapak Ibu sekalian, nappaki wedding lettu okko kaidana Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko mimiki mabbicara derajat kemuliaan itu. Tetapi yang namanya iman, di saat engkau meyakini tentang asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, detik itu pula kau tersambung dengan Allah, detik itu pula kau tersambung dengan Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, termasuk salah siddi syarat untuk tama suruga, agaro salah siddinna adalah mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Apakah sebelum kita meninggal atau dalam keadaan sakaratul maut? Nacappuri berekkada la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Bapak Ibu sekalian, ternyata Bapak Ibu, eganna tau makkutana, "Ustaz, agaro ipigau na manyameng-nyameng pappenedding?" Siddi. Engka to makkutana nakkeda, "Ustaz, agaro ipigau na aja natarima sussa nyawae?" Ha? Siddi melo manyameng pappeneddinna, siddi tia masussa nyawana. Ya, iyaro pakkutana ro. Iya. Engka to makkutana kada, "Ustaz, aga-agaro ipigau na weddiki sogi?" Ha? Iya maneng ro kapang tepue lo de? Melo toni manyameng nasedding, engka tona tia masussa nyawana, engka tona tau melo sogi. Tapi ko pappitteki tellue, kega metalang? Iya tu ke pappitteki, de tu nele manekki. Tapi luar biasa appitteretta. Le pappiteki de ta melo mappitte, melo ki ammala manengi. Itulah manusia. Itulah manusia, Pak. Ingin mendapatkan semua apa yang dijanjikan Allah yang terbaik. Hah? Melo manekki lolongeng makanja. Justru wacawaiki carana siddi mi tapitte. Hah? Apa namo atu sogi tau ko de namanyameng atinna. Hah? Biasa ni garuntu tau sogi masussa nyawana. Biasa kaya. Hah? Wasengngi maddereke to kasi-asi liwa pe adderekena alena. Ipoda lalu makkeda nyameng paje itu ko tu. Oh, to tassiaga tu bola siaga nakkeda, "Pakitamu mitu." Pakitamu itu. Wasa makkeda mi nyameng pawita. Tuh. De wakkeda nyameng pasedding. Namana ke pappeneddingmu muperasaiki. Ye. Itu Bapak Ibu sekalian, de. Tapi okko toni ro nappitatta we, Pak, matanrakko to manyameng pappenedding na maraja sukkuru, makkeda te we nyameng pawita, alhamdulillah. Ya to saidi, laiyelorenni madeceng Allah, ja sussana nappitang. Ha? De to takkuaro. We, manyameng-nyamengki wita mana ne, nakkeda, "De metu mite sessaku." Maga si. Iye. Nakenna ka remati. Aja, laingngi je persoalan. Makkeda mita manyameng-nyamengki wita keda bawani, alhamdulillah. Iya, alhamdulillah. Tapi iya tona ro kalematta idi, teri meloki je mappitangi peddita. Hah? Cocok moga je? Tanaiki je gare. Manyameng ga je ko maddarekeki? Hah? Oh, manyameng. Iya. Ini Bapak Ibu sekalian. Iya. Na iyaro Puang Allah Ta'ala, makanya okko akurangnge engka kaidah napake. Iya, minimal. Mudah-mudahan ulle pagennai tellu kulle pale. Iya. Nomoro siddi aga napau Puang Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma umiru illa liya'budullah. Iya. Mukhlisina lahuddina hunafa. Iya, iyaro pertama ro, narekko meloki mabbicara agama sibawa madeceng, mappangkaukeng parenta agama, syarat mutlak mukhlisin. Ya, aga yaseng mukhlisin, orang-orang ikhlas. Aganna itanrei tau ikhlas e. Iya. Mapato, ya, mateppe na mapato, ya, na maringeng napigau parentae. Ya, itu. Natarima madecengi sininna atorangnge. Itulah tanda orang-orang ikhlas. Itu Bapak Ibu sekalian. Titani gare. Yako sempajang melo icarita, Bapak Ibu, manyameng ro massempajangnge? Ya? Kega wettu na manyameng? Hah? Oh, purapi massempajang na manyameng. Ya, wettu tu massempajang? Manyameng ga? Iya. Sempajang me ipigau namanyameng pappeneddingnge, aga syara'na? Nomoro siddi ipakengke ri aleta makkeda ini adalah perintah yang tidak boleh saya tolak dan tidak boleh saya main-main. Itu satu. Yang kedua, ikhlas, berupaya semaksimal mungkin. Pigau'i menurut standar kemampuan. Itu Bapak Ibu sekalian. Iya. Manyameng tu nasedding tu makkero. Yang ketiga, di saat dia beribadah, berserah diri. Iya. Berserah diri. Mawatang apa, Pak? Engka janci. Ya. Namaseka apoi. Ya. Tu makkeda apo tajeng acinampe jolo wassempajang. Toh? Nacinampe tongemmi. Nah? Ri wettu massempajanna, sempajanna ga ningerra, jancinna ga? Kan makkuaro. Nah, yulle ga kira-kira pakkalu masija makkeda janci adalah terpada kepada manusia, kan makkeda moki attajako cinampe. Iyaro cinampe e kan mega mo garisina. Itu ya. Ya. Apalagi ko to makanja mo pahanna isuro mattajeng, de napusussai magai nakkeda to massempajang. Ya. Biasa ki ro massempajang dua rakaat sijang. Hah? De to de. Siaga pale ettana ro dua rakaangnge? Iya, insya Allah malampe ni bacata ko 5 menit. Sukku ni bacata ihram sampai salam ko genne 5 menit. Iya. Itu Bapak Ibu. Biasa ya ku coba-cobai pasukku-sukkui genna-genna e secara syariah. 3 mi menne 40 detik. Iya. Ubacani takbiratul ihram, ubacani doa iftitah, ubacani suratul Fatihah, makkuraga ka passukkui, baca batoni sura-sura pendek iya weddingnge. Manyameng-nyameng ku seddi kubacai, roko ka ubaca subhana rabbil azim wekka tellu, pakketta matui bacana. 3 mi menne 40 menne, 40 detik. Itu Bapak Ibu sekalian. Ya. Tongeng moga je 5 menit sempajatta dua rakaat. Kan makkoro, Pak. Oke lah, luar biasa itu, Pak. Yalani 5 menit. Iya. Pammula jenne. Hah? Ini Bapak Ibu sekalian. Iya. Tapi di saat kita punya urusan dunia, Pak, yakin seribu yakin, kadang tidak terlalu dinikmati yang dinamakan ibadah salat, Pak. Oppanna-oppanna de namacenning atie, de namapaccing atie, de natu ikhlas pigau'i. Yakin seribu yakin, iyaro sempajangnge mancaji pappesukkera'mi ri aleta. Menjadi penghalammi ri sesena kesuksesan linota. Padahal justru itulah yang menjadi sebenarnya syarat penyambung kepada Allah sehingga segala urusan itu dilancarkan dan dimudahkan dan dicapai di dalam kehidupan kita, insya Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nah, tanai manekki gare. Iyaro kongka elota, aga tapigau? Ya. Menghayalki atau massikkiriki? Hah? Madderekeki atau millodoki? Ah, alhamdulillah. Ya. Massempajammuki ro? Pole kegei sininna pappedalle'e? Pole ri Puangnge. Tapi de to nengka taruntu padangkang lao sappa pabbukka dalle okko tannia Puang. Kan makkoro, Pak. Ini tomatoa malebbi engka hadir. Meloki manyameng pappineddita, tapi tapusussai parentana Puangnge, yakin seribu yakin. De tulle rasakan yang dinamakan keikhlasan, Bapak Ibu. Yang kedua, kita coba-coba ya gare. Isuroki massekke. Ya. Paggalung. Ya, paggalung. Ya. Siampuleng ero, ko paggalung, 6 uleng. Maka na etta. Uleng aga, ase aga tataneng? Hah? Oh, mappammula rakkala. Oh iya. Iyanatu tongeng. Ya, oke. Nah, di saat Allah memerintahkan kita, setiap rezeki yang kau dapatkan cukup haulnya, Cukup nisabnya, keluarkan zakatnya. Nah, menurut penjelasan ulamata yang disepakati, yang terendah sekarang adalah berapa? 600, ya. 600, ya, 650 kilo. Berarti 6 pikul sitengnga. Suroki passui 5%. Berarti siaga passu? Ya, anggaplah sitengnga karung. Ya. Jadi ko 12 karung, 13 karung berarti sikarung. Ka makkaro de? Engka naro tau la palopo, tau Bua, 13 karung wassele'na galunna, napassu sikarung. Hah? Pak Rusman? Oh, iya. Siaga linna sipikulu makkokoe? 800-na. Ah? Oh, enam setengah. Iya. De'ga potong. Nah, de' betul tu bicara potongangnge. Iya. Itu Bapak Ibu sekalian. Iya. Iya ko mateppai tauwe na ikhlas, Pak, pigau perintahna Puang Allah Ta'ala, setiap luppa iyaro agagae, Pak, iyaro jolo nomoro siddi ningerang. Iya, ka biasa tu ya wakku tenang, kegi pulo yolo, makkemaja inre atau makkemaja sekke? Iya. Beda-beda pendapatna ulamae. Dah. Tapi engka ga hadde ayat taruntu makkeda iya ko lolongako dalle akkamaja inre ko jolo? Hah? Engka ga? Aga pe naparenta Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta? Iya ko lolongako dalle, appassu sakka ko jolo. Niga parentangngero? Puang Allah Ta'ala, Pak. Niga pale makkeda iya ko lolongako dalle, akkamaja inre ko jolo, nappa makkamaja sakka? Mohon maaf ini, Pak. Di saat kita bicara agama, kami mau katakan, "Wa ma umiru illa liya'budullah." Di setiap Allah memerintahkan yang dimakan ibadah, mesti ikhlas. Ya, itu Bapak Ibu. Nah, ya, apa naro tappa meloki makkali-kali jolo. Ikali-kali memang sah, tetapi dalle ikali-kali pole ri Puangnge. Mage, Pak, Bapak Ibu sekalian. Nasaba ulangi mi materie, Pak, e, makkadae. Iya ko ipassui sekke'na jolo nappa ipake makkamaja inreng, berarti dipaccing yakkamajareng. Dipaccing yakkamajareng. Yang kedua, wedding mabbarakka. Yang ketiga, wedding jaji meloki minreng monri pale, ko de pale gaga si, wedding malomo te maleki pinrengiki pemang, magai, nasaba parentana Puangnge purani pigau. Iya ko Puang Allah Ta'ala parenta gaga, de gaga mustahil. Ya. Yang kedua, iya ko ipassu sekke'na jolo, nappaki makkamaja inre, berarti mega-ega tu sekke ipassu, berarti mega laleng dalle iruntu. Tapi iya ko makkamaja inreki jolo, nappa makkamaja sekke, mega ga tapassu. Hah? Sala cedde de namassu. Padahal makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa mimma razaqnahum yunfikun." Setiap lolongekko dalle, ingerang aja jolo, passui okko lalenna purui Puang Allah Ta'ala. Apakah infak, apakah sedekah, apakah zakat, itu Bapak Ibu. Ya. Supaya aga? Nasellei dalleta Puang Allah Ta'ala nomoro siddi tenrisseng polena, yang kedua malleppi-leppi. Ya. Maje tamitau pigau iko Puang Allah Ta'ala parentaki. Ya. Ya idi sesa, ya ko tau lino parentaki majata seddi ko deni pigau. Ko Puang Allah Ta'ala parentaki desa ga marasa-rasa majana seddi ko de nassempajang. Hah? Cocok moro, Pak Budi. Mohon maaf ini, Pak. Ini kan manusia kadang seperti itu, Pak. Lupa zat yang menciptakannya. Terkadang lebih merasa berhutang budi kepada manusia daripada berhutang budi kepada Allah. Padahal kita mau kembali kepada Allah. Ya. Ketu marepe kurampe, Pak. Be, tanai mana ki gare. Ya ko nasuroki punggawa tepigau, makona de tepigau i, materruki rolo mangolo. Hah? Materruki. Nasuroki punggawata pigau, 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 na de gaga pigau. Materruki ro siruntu punggawata. De. Ku Puang Allah Taala, asempajang ku, apuasa ku, asaku, na de gaga pigau ciddi mua, materruki ro mangolo ku Puangnge. Terrupa mate. Hah? Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Iya. Kan iyaro makkokko pae, niga tau de nakennai susah. Ya. Ite tauwe madeceng, mompo siriatie. Ta? Yang kalingai bombe'ta lolonga dalle, idi masessa. Ya kan makkuaro, Pak. Ya. Sukses si anakta tauwe de idi, pusini. Allah. Ya. Ilettuki anakna tauwe idi, de gaga lettuki anakta, stres. Ini Bapak Ibu sekalian. Sampai sapa pabbura pekko carana na masija botting. Iya. Iya, ini Bapak Ibu sekalian. Engka memang gaji pale pabburana ero. Ini Bapak Ibu. Mestinya tempat kita bersandar apa? Kan makkeda Puang Allah Taala, "Liya'budullah mukhlisina lahuddina hunafa." Yako ikhlasi tauwe berarti makkuraga malempu, makkuraga mattuju, makkuraga mapaccing. Iyatu ko macam mapaccing anu tette ikhlasi tauwe, Pak. Jadi termasuk napaccingi atinna. Yako engka melo garu-garu cedde tappa istighfar, astagfirullah. Astagfirullah, astagfirullah. Ya, contoh. Kadalleta. Miki passui, manessa nangnge ro atitta kada meka mabberengngi 1 juta. Tappa engka mette makkada atitta 500 na. Makkada moki astagfirullah. Iya. Iya kongke ganggu ero akkadaki sija astagfirullah supaya aja na berubah ero 1 juta. Iya. De apo. Mappatongeng lalo makkeda nakkeda iya, mega tongeng apo je ro, pa engka mopa mi manu laingnge, engka mopa manu. Akhirna nakkeda iya cocok na pale 500 na jolo. Kan terganggu ni keikhlasatta senna ero, Pak. Magi nasaba engkani niat pamulatta makanja 1 juta. Ya. Iyanatu namaderri engka dalle tappolo, Pak. Sebenarnya, iro melona sellei Puang Allah Ta'ala nilainya 1 juta. Tapi pura tabatalkan 500 mani. Iya. Akhirnya aga makanja kali-kali, Pak. Kanja kali-kali, makkeda matu ko makkoe sikua ulolongangngi. Sisenna. Selesai jama-jamanna, nalolongeng tongeng sa 1 juta sesuai dengan ero nia pammulanna. Tapi pura napolo 500, we, mabbattu tiba motoro'na. Mabbattu tiba motona. Iya. We, tappa masola topa masinawaina. Magani? Mengerti niga kira-kira? Hah? Nama 500 laba to? Ini teman-teman lebih kengkadi. Jadi belajar ikhlas itu, Pak, memang tidak gampang. Iya, tidak gampang, Pak Ibu. Magai, nasaba mega paccobana. Mega paccobana, Pak. Ini teman-teman lebih kengke hadir. Jadi makanya itu agama, Pak, ya gurui malomma sakka. Ya. Dena tassiwali-wali mi ya gurui, Pak. Nasaba tassiddie masalah engka maneng itu. Sempajangi carita, pasti engka keikhlasan apa passukkui sempajang. Yang kedua, iya pa nami makanja sempajang te ko sabbara i pigau parenta. Toh? Iya tomi tu nasukku sempajanna tauwe ko sukkuru i napigau i. Iya. Iya. Iyaro yasengnge sukkuru, Pak, magai. Ipigau i yullewe nasaba tu sukkuru nalemmopi ulle Puangnge. Walaupun massempajang tudang mani atau massempajang liu mani. Iya. Magi tu massempajang, nomoro siddi mateppe memaki makkeda kewajiban dan perintah. Tapi magi wassempajang, namalasa naje, sukkuruka namadisi nengka mopa pakkulleakku. Nalai deceng engka mopi paringngerangnge. Nalai deceng engka mopi tenagae cedde. Alhamdulillah, yulle mopi massempajang. Ya, apa te maderri sesa, made massempajang, kada malasa kaje. Nah, kada namo malasa tu massempajang tu, nah, kada mengerti mo atu Puang. Oh, palia semeng. Dena mengerti Puang ini semi. Iya. Itu Bapak Ibu sekalian. Iyanatu ampai, Pak, tanrana tu sukkuru ri Puang Allah Ta'ala, rigau purata massempajang, rigau purata massempajang, de'sa naibaca makkeda alhamdulillah, tetapi rigau purata mabbere sallang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Ya Allah, istighfarta itu justru malah menyambung kita kepada Allah. Ya Allah, terlalu banyak nikmat yang Engkau berikan, tapi banyak kesalahan yang saya perbuat. Oh Puang, addampengi kasi kedo-kedoku salae. Oh Puang, addampengi si kasi birikkadaku tassalae. Oh Puang, addampengi kasi attu-atikku ye rommo-rommoi masalah. Ya. Kega wettu tilodong aleta makkoro. Astagfirullah, oh Puang, addampengi kasi atassalakku sininna kedo masalah ri aleku. Ye mancaji paccalla ri aleku, mancaji dosa ri aleku. Astagfirullah, oh Puang, addampeng sininna berekkadaku, Puang. Iya, iya weddingngi mancaji saba, nancaji dosa. Oh Puang, astagfirullah, addampeng kasi atikku, atassalanna atau atikku, Puang. Marommo'na mappesangka maja ko tau. Iya, itu Bapak Ibu sekalian. Lebih-lebih pa ko kiki Puang Allah Ta'ala mappesangka maja. Ini teman-teman lebih ke engka hadir. Jadi itu, Pak, kaidah ipake. Tanpa sadar kalimat itu sebenarnya lafaznya istighfar, tapi sebenarnya tanda syukur. Kenapa? Karena masih Allah kasih kesempatan kita mensucikan diri untuk menghadap Allah. Ya. Itu kesempatan. Jadi waktu yang diberikan Allah ini yang kita dapatkan semuanya adalah upaya mendekatkan diri kepada Allah. Tita nigare, rigau makkedaina Puang Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar." Tallebbi eganna pappenyameng warekko. Makkedega Puang Allah Ta'ala kolo makkeda, "Alhamdulillah." Makkedami, "Fasalli li rabbika." Iya. Iya, ko musedding alemu mega pappenyameng nawarekku Puangnge, assempajakko. Patettongi sempajangnge. Yang kedua, narekko musedding mega dalle nawarekku Puang Allah Ta'ala, akkarobako. Yasengnge makkaroba, ikhlaskan harta yang kita miliki sedikit untuk orang lain. Iya, kan makkoro, Pak. Nah, ya apa naro maderri ko meki ibaca, anu, aga senna? Karobai, Pak, maremmu engka tau, Pak. Maggere karoba naseng alena, tapi de maccuami maggere saping ko to makkarobai. De nakkaroba, Pak. Magai, dega nabbereng alena maneng mekke'i. Iya. De'na me sadar makkeda makkaroba kaji asennae. Maserro lebbi ko de'ga wala, tapi malebbi ko engka yala cedde. Maserro lebbi sa ko yabbere manengngi, tapi engka naparenta Nabitta, makanja ko engka cedde mala. Apa engka mato keluargamu. Iya, itu Bapak Ibu. Tapi ko mulle mabbere maneng, bere manengngi sa. Iya. Tapi maderriki nabali tau, nakkeda aga napale baca ko bolae. He, niga to mate ko mabbaca. Aga aja lai baca, dagingnge atau Fatihae? Iro watanna tauwe sesa, Pak. Apa iya pa namelo mabbaca kongka anre ko yolona, salai. Iya. Iro yasengnge mabbaca, idi mani nonroi kega wettu. Iya. Tapi iya ko meloki manre, abbaca memekki sa. Aga ibaca? Bismillahirrahmanirrahim. Agapi, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Mabbaca no iya tu. Ya. Ya, apa tauwe sesa naseng alena mabbaca, deha nabbaca, tauwe mi nasuro mabbaca, alena sere. Ah. Allah, mabbaca doang naseng alena. Dana kena baca doang, terissiri me bawa na cappu jama-jamang. Ya ko wite cawata pada wita ko idi sesa. Ya ko mabbaca doang kita sengaleta sibangi pu imam pu katte bacai paddoangengnge. Minimal ya ko mabbaca doang pu imam makkadaki amin, mabbaca doang ki senna ya tu. Iya. Iya ko masarami saba gere sapi mi nappa tanasu konro, nappa tasate sibawa sambala gore. Nappa tolli tauwe mabbaca, de tabbaca idi, biasa tu tabbaca doang. Tollimi te mabbaca tapanrei. Itu nang kena kuaro te ko te we pasamae. Aja tabaca pasama ko degage punnana bola tuda sideppeta, maka wata ko nabata-bataiki. Al-Fatihah depi gabu ini. Depi gage punna bola tuda. Nappa sere mappatala konyoang, nappa sappa dupa. Pura bacae. Nakkeda, purani, nakkeda, purani. Semua makko makkeda ma purani. Dene tepperiki. Ibata-bataiki senna itu maka tappa pura. Nakkeda iye pura, nakkeda, he. Tama masa naseng mala sinru maka tappa pura. Ini Bapak Ibu sekalian. Ini tuh mau tahu lebih ke hadir. Jadi beribadah itu punya kaidah, Pak. Berbuat baik punya syarat. Ya. Itu Bapak Ibu sekalian. Makanja memang sekolah-kolayani te ko engka tau lao bolata, magai nana disemundangi. Tapasukku-sukku memang ni. Dan seterusnya. Makanya Bapak Ibu, iya idi punna sarai, aja tasuro pu imam mabbaca ko depa nasukku. Iya, passukku i jolo, nappa tudang madeceng-deceng tapodangi. Pu Imang, baca doa salama asenna iye. Pu Imang, baca doa beriala asenna iye. Pu Imang, baca doa sukkuru asenna iye. Pu Imang, pabbaca doa bukka dalle asenna iye. Pu Imang, baca doa ngapa asenna iye? Nakkeda baca doa pabbukka parekkuseng. Kamakkoro, Pak. Sipannessai tauwe. Daripada meloki bacangi, baca doang apa je senna iye. Pak, makkeda amba bawanni. Ini teman-teman lebih hadir. Jadi berbuat baik juga itu punya syarat, punya kaidah, Pak. Kita juga pegawai syara, kita para ustadz diundang, dihargai, dihormati. Kita juga harus punya etika, sehingga orang yang kita datangi juga merasa puas atas layanan yang kita berikan. Itu Bapak Ibu sekalian. Ya. Tuli moro punna bola pa sama ko bika baca doang. Biasa tu de. Oh, nasalai metoki. Biasa makkeda, "Mape na de naddeppe?" Nakkeda, "Nappe lao moli boli bola." Terlambat toli. Hah? Terlambat i. Poda memang ni ko elei, makkeda tette seko matu e. Aja na engka pi Pu Imang nakkeda, "Pada laoni siwali engka ni Pu Imang." Iya. Pu Imang na mattajeng, mestina Pu Imang itajeng. Ka makkaro, Pak. Iya. Aja na Pu Imang tapattajeng, Pu Imang itajeng. Iya. Pak, maromo to je tu idi imangnge, idi pegawai syara, ustaz, maromo to ki je memang nakenna ma. Masija ki lettu. Nambah ki bicara. Toa tu kuanre sija paga. Ini Bapak Ibu sekalian. Ya. Matengnga ki lettu apa sih dapat daki? Anre mo yolli kena ban na tanah. Kega je waktu natu cocok e. Itu Bapak Ibu sekalian. Makanya saya bilang, beragama ini bagaimana upayanya kita mendapatkan banyak rahmat dari Allah. Ya, makanya setiap kaidah yang kita lakukan juga harus dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukuri nikmat. Lakukan apa yang menjadi perintah. Utamakan syariat yang disepakati, sehingga amalan itu tak pernah menjadi sebuah keraguan. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoa malebbi engka hadir jamaah safari, insya Allah dimuliakan Allah. Kemudian Bapak Ibu, nasaba degaga tau de noloi sussa, aga napau Puang Allah Ta'ala, "Wa ma asabathum min musibah. Qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Ya ko nakennaki musibah, nakennaki sussa, bacai, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Utanai manaki gare. Ekka siaga tabaca inna lillah wa inna ilaihi raji'un siesso? Oh, engka pa tau mate. Jolo kutanaiki baca doa tau mate memang gaje yero. Na makkedami Puangnge ko nakennako musibah, de nakkeda ko nakennako amateang. Cuma amateangnge termasuk musibah. Iya. Amateangnge termasuk musibah. Semua musibah itu apa? Sesuatu yang tidak, apa, yang terjadi pada diri kita bukan dikehendaki. De'na ipurio, de'na ipurennu ero kejadiangnge, musibah na iyatu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Loki massige na de gaga tau isappae, inna lillah. Ha? Nakkeda naikkeppana je lo ustaz e, okkoni riaseng musibah, inna lillah, de'pi ga dalleku okkoro tauwe. Magi de napasiruntuka Puangnge, nakkeda de napasiruntuka Puangnge, nakkalicu buangnga. Inna lillah. Memang sappa kita mata nakkalicu buaki, tapi sebenarnya depa nadapi dalle tatalolongengngi tu agagae. Saba mi tu makkalicu bue. Tapi coba gere sapu ero ta makkeda de perlu dalle ku essoe, pa magi na de nameka siruntu. Berarti tiami ero ampe dena, de perlu dalle ku magi nakkalicu buangnga. De, makkomo garo pahatta ro. Mawata, de. Mawata. Kappani dia malo lisu e, na nangkalimi je sandala'na. Nakkeda siaga sandala'na bapakna, nakkeda ciddimi, nakkeda ini beli sandala, nakkeda sandala'na mo bapakna. Lao kega pale, nakkeda de sekkeda lao kegai. Iya. Akkeda wawani inna lillah. Tenna puelo si Puangnge. Tamani wettu de? Hah? Iya, ini Bapak Ibu sekalian. Itu kaidah harus dipahami, Pak. Iya, ko tulle puadai inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ri sininna sussana atie, sussana akkalengnge, sussana pakkalinoangnge, yakini aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ulaika alaihim salawatum min rabbihim wa rahmah, wa ulaika humul muhtadun." Iyanatu matu tanra-tanra tau mope iyatu. Ya, jadi itu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun sebenarnya paddoangeng untuk lolongeng amaupekeng. Tapi mawatang apa, Pak? Ya. De nulle baca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Coba nih gare. Jadi ko malasaki baca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya ko masemmengi beneta, Pak, bici. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kan iyaro kalla saya musibah, Pak. Ini baine bacangnge do cilina laketa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Magi nakko aro, apa salah pahakki? Magi nancaji susa kui bacaki inna lillahi, nasaba salah pahakki. Mestinna tariale bettuang-tongenna anu pole ri Puangnge, lisu ri Puangnge. Iya ko Puang Allah Ta'ala pueloi, iya la saya namo makkada mana te maladde, marejjing, sau de naga pabburana ko Puang Allah Ta'ala puelo weddi jaji tappa sau silalona. Itu Bapak Ibu. Ya. Itu Bapak Ibu sekalian. Coba gare. Ya, pale ko de tulle baca matteru makkoro minimal tala sikkiri sesudah salat. Ya. Kita coba mala zikri sesudah salat. Supaya masalah-masalah yang terjadi pada diri kita, insya Allah cepat terobati. Itu Bapak Ibu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kok niro kapang? Mudah-mudahan ceramah singkat ini, walaupun saya bilang saya tidak tahu berapa jumlahnya materinya. Yang jelas intinya mudah-mudahan lebih dari dua. Itu Bapak Ibu sekalian. Tapi kita mengharap setiap duduknya kita seperti ini, belajar sama-sama, membaca ayat-ayat Allah, membaca hadis-hadis Rasulullah, mengungkit pendapat-pendapat ulama, membuka realitas hidup, mengoreksi kehidupan ini, apa yang kurang, apa yang seharusnya diperbaiki, dan apa yang harus di tempat kita ikhlas sabar, dan apa waktunya kita untuk bersyukur di hadapan Allah, sehingga setiap kehidupan ini terbimbing di jalan ihdinas siratal mustaqim. Saya rasa demikian, semoga Allah meridai, lebih dan kurangnya menyenangkan. Allahumma hamna bil Quran, Allahumma adkhilna jannah bi syafaatil Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.